O je ang sima jora tei motamoti oro swimani ani chaya chukya tongkheno je sinai rok ano loge rwbai jai di, mane chuba jabai di. Hwnkhe oro boni bwsa, bwhwini bwsarok bo tongo, omo hai rok khe chwng hapha chwng khibiya, bo thungno chini takhuk. Debo Duloni bwhwini bumung khe Kila Lokhi. Bo khe Rayo kami. Hwnkhe tabok boni bwsa Rothi Lokhi, Rothi Lokhi bwrwi okra. Hwnkhe boni Rothi Lokhini bwsa phai khe o Rothi Chandra, Rothi Chandrani boni bwsa rok khe no Chethorai, Pererai, Pereraini bwsa Debiya tongo, ang sudu bwsa saliya, Pererai, Patu, Robindra, Robindrani bwsa rok oro Raio tongo, Patu kheno omo jaga wngnai ya. Hwnkhe Yalwkti tei Joyantri, Joyantri khe thango, tabo Joyantri khe kuaro tongo. Boni pore tabok Norolokhi, bo khe Gamari o. Boni Bori Milon, boni bwsa Bori Milon, Chitro Milon, Dari, Amrito Milon, Darka Milon. Kintu boni bwsa hwnkhe na oro kisa swkakma salaha. Bori Milon bai Chitro Milon kheno bo bwsa asol. Omo kheno boni bwhwini bwsa. Tobe amo takhuk haba bo oro no kwrwng sinai. Boni pore Ononto Koina. Ononto Koina ni kheno Kunjo Doyal. Oro Dormo Hori, Roti Ranjan, Suron Kumar, omo hai rok khe bwsa rok tongo. Tini sok phaijak bai borok. Boni pore omoni buphang khe Kunjo Podo, Deblini, Deborani, Deblini tongo, Teilamura. Teilamura Debrani tongo, Najila, Debosoki bo Teilamura Morkami. Hwnkhe ani borokni bwsarok rok Simalia Dukhito, Debrani ni bwsai okhlwino thwijago, borok sok phaijamaliya tini. Boni pore phaikha oro Biswa Singh. Biswa Singh, bo khe Raio, boni bwsarok khe Jokto Lokhi, Jogot Sadon, Surijake, Khumpulung, Koilan, Surijake, Jokto Lokhi, Surijake, Khumpulung, tei buphayang kosoro tisajakliya bo bagma tongo, Sibrokanto hi, Sibrokanto hi tongo, boni bwsarok sok phaikhana. Acha, boni pore kheno boni buphayang thangkha, Koilan Kishore, bo khe Thaiplo. Koilan Kishore, boni bwsa Joygorani, Doni Bhakti, Debiya, Naduluk, Peresa. Tei boni buphayang thaithak, bo khe ani baba. Ta ani baba ni bumung khe Dotto Kumar, ama ni bumung khe Gito Rani. Borok khe Raio tongo, ani bai okra thwi thangha, Robi Ronondini, tei boni pore, Rotno Sadon, Joyingo, bobo tini hospital o se sok, sok phai maliya. Hospital sok tong hi khna. Boni pore Anando Prem, bo tongo Gamari, ani dapsa, tei ani bai bwsa tongo Roti Mohini, bobo Raio no, tei ani bumung khe Bikram Kishore Jamatia, ang bo Raio, hwnkhe tei ani kusu masa thwi thanglaha Noresh Jamatia hi. Hwnkhe omo khe boni pore phaiphinai, take Hari Brojo. Hari Brojo khe tak oro nok ni. Puila khe boni bwsajwkra Bidi Konna. Bo boro tong ang aswk swina maliya, abo bumung sakha. Boni Thaibong Hathai. Boni pore Dijo Hari, tabuk chini President, bo tongo. President ni baba sariko. President ni, President ni baba. Dijohori. Dijohori ni bwsai sakha ble. Dijohori ni bwsa ta, boni bumung wngkha Matha Nanga. Hai namle da. Sorbosadon. Hai bumung mama rok si nakar di. Boni pore Lakhoti, Lakhoti bo rayok saka sile ha. Boni pore Chaktre, Chaktre, bo khe wanjwi bwsai tongna. Boni pore phaio tak bumung osol maliya, kakani bumung Bebla. Bo khe Silgati. Birendra Kishore phu. Boni pore Brojo Gobindo. Ta oro nok phangno thwi thangjal ha chini kaka. Boni pore Prem Bhakti. Prem Bhakti bo oro no rayo o. Boni pore phaikha Prem Lota. Bo khe Joying o. Prem Lota. Boni pore Brojo Bihari. Brojo Bihari khe no Nitto Bazar. Boni pore, boni pore Tilokto Mohon ni bahanok khe no Sobi Konna. Sobi Konna khe kuaro tongo. Hwnkhe boni bwsa bwtwi rok oro tongbai jago. Hwnkhe teibo tongphio oro Gutoni. Bo khe Guto second bwhwi wngha. Boni bumung khe no Podorani. Podorani khe no tabok boni bwsala khe no Dingrai, Dingrai. Dingrai khe tabok o manogo hadok tongo. Hwnkhe Dingrai ni bwsa mangnwi tongo tabok. Oro chini Rayesh achukjak, boni bwsa mari wng tong ha, bo khe no. Tei boro, tei boro Guto bwhwi na phimani oro tongo Santo Sori, Santo Sori, boni bwsa Norokonna, Norokonna ni bwsa Sadon Muni hi tongo Pitra kami, Pitra kami o boni pore, boni pore Bipro, Bipro Lokhi. Boni oro bahanokjwk oro Chondon Mala, Hori Gopal bai Chondon Mala hi tongphibo. Boni bwsa kheno Doni Lokhi. Doni Lokhini bwsa rok khe Radha Kumar, Chaitanya Podo, tak Rosichan. Bo oro rayo o tongo. Hwnkhe tabok Dulotoni, Gutomini to paile ha. Hwnkhe tak Duloto, omo Duloto bai Gutomini ekoi ta aro samani. Omo khe bwtani, bwtani no kes, omo bwta si okra. Bado Chondroni bwsarok khe no Khorgo Singh, Khorgo Singh ni pore Kusopoti, Kusopoti ni pore Kusopoti ni khe Kwchwngti, Kwchwngti hwnkhe no borok rayo o tei o ayang Nazila o thangnai yong bwrwi ta kuaro bon khe bumung maliya. Kangkhe bo sai swiro liya gajani bangwi. Nidan Chandra khe Sibokasi, Sibokasi ni oro bai phaimani khe Kosomla, Kornodata, Sadon Muni, borok roisa tongo. Roisa ni Korbogo, Suchitro Kansi, bo Raio. Wngnai na bo Piyada, bo khe Joyingo. Piyada soklaha. Petung, Petung khe Monu. Bo hinkha oro Mathura. Aya oro kisa karjak tangha. Oro Radha Krishna hi tongphio, kwcharo boni bwsa. Oro tak Pradhan Chandra ni kheno Rajnai rok hi bumung tongo oro tabok Rajnai, Soria, omo hai khe bumung. Tabok Burburia ni Susi Podo buma boni bumung rokno khe ang muito manliya. Oke, yong bwrwi tak Raio tong boni bedai boni bibijwk naina, Suchitro Kansi ni bibijwk, bo khe Raio o Kakrak tihi tak bortoman tak chini da Bojon Podo totha Jino Podo thwi thangha boni buma. Buma diya, bupha di sibu, tma Kuria Kande. Kuria Kande sibu, tak president sao, Mrita Prem hi tongo bo kheno, Parkatalo, bo kheno Brahmanando, Brahmanando ni buma. Bo kusu. Hwnkhe oro boni bwsarokni bumungrok swijak tongo. Bwsarokno tei swigraliya. Hwnkhe mo oro kisa her pher cha chaya tongmano ulo songsodon haini takhuk ma nungkhlaio, songsodon khailiyani bagwi. Hwnkhe boni bagwi tabok oro Guto bai Dulotoni oro kisa masa karjak pha tongwi mano. Jodi si takhuk bukhuk rok sibai jalang kheno songsodon khaibai bai jadi hi tinini haini hai jotono no je satung kutung no kutung hoyagwi, mayo khuima no khui hoyagwi, dorjo twiwi siring siring khe khnai tongbai jamani bagwi joto takhukno no ani kha bai khulumwi, ani kha bai hamjagwi jotono no o kok kisa takhukni porimungno pori khna rwmani kok kisano orono mwthak kha. Jotono khulumbai kha.